Living without Betty has been very difficult. Yona kama tenga bono nkuruganda tachukua muda acha chini sabuni echiga ngavugate bintu byarenge nyomba ne pick up birogo nini bitana garete railway station byarenge mu East Africa ne railway underpass. And I know God in heaven also will rejoice that we have found a sister whom we lost for all these 45 years. So whenever we are with her, she could start talking about her home. Onya kumburia onya konte bibuna tamani tukorera abantu bamwabo. Ankaranga kinekerengere kimu chandete mono. So nkamote mama mong to take 1 year nteme ndorigese nonyora abantu bami. Again, ani je sister anene sirere ta America. Uchieto 74. Ntwana konyora sim paka 74. Ega kuru keshia. Ya jeda wasoma. Mwaka 74. 74. Paka bono. Basi bono na ndo mwanchu murigererie bwe egete senige Inka TV. Magega yokonyoro mugano ye Betty buna arwete Buganda na ende bono kumenyara toro mugakoye aserie tumenyekanete buna George Abere. Tutakate George rera tutebye nere na kia nyarekanete bakaru Buganda na kia chiete Buganda litangani na kibomeranete na Betty ngikia garata kamurusi Buganda abaibuli to batamanyeti atotebye marriage jani ya barobo babera semi yake ya 45 na ki aigwete buna bono Betty au meranire ne family yaye. Karibu. Uganda njito 1972 January. Iko na soma nitangani kala soma Nairobi. President Kennedy High School. Karuonga cha progressive. My elder brother Kumbunya na ende naro kumubwatia. Iko bari soma Uganda. So my father right abana kogenda Uganda. Ekora yabwata masomo amaya. So aganda ivono na aje bugatia ogende Uganda ono nkagenda after nalia mini konya onchwire serikali brother ya ringe form 4 iko tukagenda nere Kugana ne brother yao mona ne gosoma oyo nkubugati okay inche ndo mokobati yeah one karotwa iko ngaso form 3 30 years 73 ngakora form 4 73 bono nalia mini yago seria baindi kuru Uganda one karoba seri gubagenda Uganda yaringe sente ninku lakini bone gansa kutaka because njabugate ba engineer njabugate bantu bande bakora igasi ase company chinene wono mugusina arenga ariyo nyanchete sana kangira company gete ya Uganda Motor Works ya bugate korosi gari amana engineering lakini I liked engineering mechanical ono gaga chire weekend oja kurigereria biashara bia na ndogenda onyora buna nkorete gasi na mpanke tijibese kana kiregento now 74 towards the end na tonyora nize na monge na Betty ana ntuka gosori nganyora nga ya this fit rende tigabe my wife 75 na tonyora to mwana mutangani asenya gitari Kurukumengo Hospital Kampala ona oto amenyete buya iliyo konyoro mwana the parents were aware isena gachire na wamura wa mwabo iso yo usirete yani uja gusira twegu bono iga na mbagachire na wamura wa mwabo babere na wa mwanchete na inje na wa nyanchete sana lakini ise igari ngo munyagitari ona njete konia mario gona bintu binde mario ga nyagitari tu ona kibari kuna gutarira no muro iyo ya bacha Kampala bo ya mario vaira sobo ruguru kurwa Kampala go sobo it is around 460 kilometers so bono konyensi rigo chirugura ari atakaire no nyabono no nya Kampala konya atakaire so one kero chisegi chikona kobaria Uganda ngonjuru yarengerinde butuko twabuka twanyora mbuya torentu na butware kwigumirio ya bunduki nini lakini twanyanga Nyasaye na turendete bono butaka bugaso Uganda tugansa bono konyoro bugimo bokon one kero twara bugimo bongo kongo bujinga takoranga no abonda kwera no nyomonto yo ore goncho on protect
Iyo manyane dukeri bono. Yo manyane Workshop. Workshop business. Basi. Ngakora ki. Karanga hapana. Unamenyete Chincha, it is 52 kilometers Kampala. One time na wago chanyo na kolire. Na itirwe. Sure. Ono litu keli mumuntu kete ekero abantu bali kuvuga tu ali ba itu asenara ali korukuna guru. Yekuwa bwatiru kwa iriruo turi gocha. Umuntu naro ali korukwa Brigadier Moses Ari. No yondo ali korukwa Abdar Abdu. Umuntu ya Abdar Abdu igarenge Lieutenant Kano igarenge kwiruka buni Nyasaye gajire na guru mambia tariko yagote abantu bonsi pisiburu tusika ansa ko charuka bune giyoto ote barasuri sibururi rasuri sibururi ona bo gima bwarenge igo na bo kwanyoro umuntu aite to muntu usiburu akwara kwanyoro umuntu aibete gente gesini ni okoraki oitua igono bugima buna bwarenge saji kaine ngajikoringa nganyoranga to menyera to buo ono ngaza koringa hapana 1976 amini nate betenga umubako Kenya gori na Ivaso Kenya taga jikorigereria na basogetie binte binge bie biruganero Uganda mete abana chesi baye barabare musana go bwa Kenya Time go save up to now. Even up to now a tribe ya boyo igo bara abantu bale very playful so ekero basogie binto babire tomo bagaga Kenya taga jikorigereria janga no amaguto maite no agwetaga agenda Uganda, Rwanda, Burundi Kenya taga sieka eka affect bono Rwanda tukaba chigwikibere maguta kaera chigari kiregento Kampala gatenena bono tukanyoro obogimo bokongana na yo nga bamura maguta ndo jene tukyo kumiense tugutara igakende gitari kubuga bono president nere yaite tu ya Rwanda yali kurukunga api yali mana nero chete bakasa amini entebe nendege amini tabwate kende no angari tabwata go chiera akamogogori ne paisco akeri yine president gogori yende paka state house wana rio ria matenga ya to chiere Kenyatta tumusaba mabera elinde tonyora maguta bagacha Kenya nendege ya Rwanda Kenyatta maite alenga umuntu lenga very rude atebya mini kneel down ya wewe amini akabeka marusa agasaba mabera tukanyora maguta bona abunga jakoranga no enseye there was a night gete serikali yale gonjurwa ya Buganda bona muntu yomo oyo ko yonjora karare radio Uganda no yoma akabugurie kefaro akagenda ikambi gete yarenga ng'estu amenyete akamanya gusiaga ikambi yengima abantu barenga 400 bagakwa bangina turi kubara bana turi kubara ndumambye ko twagiye to twanyota amabati yoka ono ngajikuriye ringa enseye linde mambi na twari kubuka yetoko endegas kwanyana mu ntangentire aikaransete gari engenje yabwate Starling lakini yakwete one gari na bekuru nyuma yabugiye ngoro yabugiye ondo ona buchonye garinga wewe ananya anyana umuntu kweta koraki akonye gari ondo garobo gimano bokonga jaranga hapana tatoka wana ngajikulia yona kama tenga wana nkuruganda tachukua muda acha chini sabuni chiga ngavugate bintu bya renge nyomba ne pick up birogo nini bitana karete railway station ndi ya rengo maite South Africa ne railway underpass railway ya ko East Africa ngima amato ga Lake Victoria nini karona vive kabagante nga bigoika the border after one day kairana tayonga wana kesho tutaondoka ona karalende na matebya mambi chinsa bune chinga manyachi echichai kire gotogo chapake border tonyole bintu bibi yakolire Bekire boda egera mbikirie biche Kenya ngaike boda mwendo wa saa 11 tugakiria tugasoererwe gochi Nakuru tugachikobaganyira wote following day sister nere amenyete Nakuru
Wana karo twaiko tukachikoyerigia lirio meterende simi chiarenge simi ne chie putu chiarenge. Kanyora bono tiyo ngaranga no tebinte bingo bitige train yarete kenja ko biyoji. Kana chari rinto abwate ntwara koroka otis jipasigete. Chiarenge chia basongo. Karona na chama city anya twarosire sana. Omwana twabwate aro ire karara moke. Ono naba barosire ntarani karobono kona chari tigiti. Toche gusi. Kana che tigiti ngakora. Ono yarenga around tariki 24 December. Onyorete bakabona. Ona abayibi bakama utura tigiti jirine jibes. Ono ko jiko ngakande. Kare basi yacha kente ntopugate. Koba bungo ngoterenie gari algo etaya basigari no ngando ngakitora gokonye nini tukarara abo steni bakamamsi. From day na libona tocha kona goeta street aligo eta tokancha kumena ne sister no mugakoya. So now tukavera abute from day togacha na taketa bono ko kavera na kuruga karo twaika. Kana kolire 2 years ntana gocha Kenya. Ono muntu akamanya kuminyo kankange simaga iganya kongo mata. Pakanka ko badaringa kai. Mumuro rio chire. Aiba kuminyo ka gojanga no maene. Aganyana chire ngararo one day nkatugatira gochaga. Ona batu igete igo tukasobugi. Mugacha ko bogima. Yeah. During that marriage, beti tako chande tina natakete kuira na sobo, natakete kumanyia bantu bayanga yale. Ono maete ngakie bono after that nalio wa Museveni basoete bono gisegi. Bono gisegi chikabaria tunakoigwa rende jiredio igune nsere. Bono enchoma ete birangari byacha gochanga bono amini maete alenge tribe ya bosho. Bono nkarengere ringa esegi igo yatira abantu abamoyo bakare bori. Ono anero maite gabwate itangutangunga no ense y'abantu baitiruga bange igo tokaratigera igo bono gaikande gatiara tanga buri abantu baminto bagakarete ekana goja una chindo to igo na gukwana bono buna igete ige wiki ya nete nario umwana uyo rende umwana anyomete aria kogugu chisobo ukobanyora kai abo iganga bagukwana babathea ngocha bari ono nende buna baikarero mambia lakini nende maranyorete matatizo kidogo njiani lakini nende mbia bakorete mbia baigete. Okay. Yes. Beti kwana koliki kama konya konyora bantu ba after that time karamu igete gaiga minchi siminchi achete baadaye chigacha na no muntu kwa bwata chilink na bantu ba Buganda. Didn't you have any friend you could connect aigwe gore yaba ibuli ba? No maete Kampala bono ya jide kandu moyo my friend sinto chidio ko communicate mo na tatiga bona bantu abale kwenda basoma na bale gocha bantu bakwenda gutara na butu bare gocha na batengaria no na menyete aria ona leo kolega si aria kwa Kampala na maete sana iga igo in short ngo ategete no nyano ko ira na guchiororo ira ne go sebeti ira no na ndingi tu ari guchiogoro. Alright, George, bona beti anyorire familia yako Uganda. Yes. What do you feel about it? And she's planning that maybe one of the days yakera bangire buyarende na ache kogenda ororo. Will you accompany her? How do you feel about the whole issue now? Bono ono na bachire igambia. Na bana mbagogete. Bana bakinire. Ono ebesekero ngete na batokoligia kanisani tosoime. Togenda ngora iyo na tokora no nyangu ikiamo. Sitakuwa mzuri. Bono nagokire. Na inu na mwachire ga igabone studio. Na mwigwete biragebi. Na inu mwachire korora rende nga ndocha abantu after 40 something years. People can reunite again. People can reunite again. No ani che sister anene sirere America. Uchieto 74. Ntuana konyora simi paka 74. Ivana chaka ko Google. Makanyoro magano ine botarange. But 74 no contact no nothing. No nothing. Ifate gasira, prate gasira, emate gasira. Igo.
Egakuru gukeshia. Kezia. Achiete gusoma. Igachete gusoma. Mwaka 74. 74. Paka bono. Oh, you guys should look for her. You will find her. Abuna wani mitandao ya jirendoche. Tutaanza kutafuta yeye. Kweli. Na batokorigia kabicha kaye njire chiatigare ta chiri chinkoro janange black and white. Atoko yebeka igato yero sieto yeruse igoro. Osenera na arorenga namna gani? Asante sana. Thank you so much for your time. Na njena gokire asuko cha koino. Na ugo etoko iga nuko ya sana. Mugo jabaka aye rural area. Gocha gotorora. Abatu achete to kalema Chinese megete maatabo. Angechie kanani. Ndiri na mu director ndi factory ya Nyansiongo. Factory ya Nyansiongo, HI? Yes. Oh. Yeah. That is nice. Yeah. That's the part of the story that I didn't get. Yeah. How was did Betty alisumbua wakati ulimwambia kwamba umetichi kabla nyingi Kenya ntubwate feeling elina utaranyora monto ito ndorakamilika. Now that you wanted to add your family. Yes. How did Betty feel about it? Ilileta mgogoro kati yenu? Era alingo mu swati umuya sana na mbona no swati umuya. Na ende no mole muno mufumirivu tabwate matatizo yoyote. Yeah. So ukakuwa at peace and you're staying at peace up to now. Kabisa. Autore batatu uyo no yonere mwaya baka omuyo kaberendo urari. Uyo gatatu nere uri muinari. Ikona botomenyete compound igabya. Tuna maneno mingi. Yeah, that is nice. Yeah. That is nice. Tumefurahi sana kupata story yako. Asante sana. Thank you. Thank you. Yeah. Right, mwenchu murigererie bwe TV ya Nka TV magega konyora mugano Betty twanyora no mugano bwo mugakoye George Bere twarorire buna baruete Buganda buna bamenyire gaiga family ya Betty atamanyeti no nye Betty atamanyeti family yaye kumanya toro yore magega yekerenge kegia Betty gocha kungani kabono ne family yaye korwa sense ya Buganda na kiyabete na kibariganetie na kibanyoraine aiga bono tugotore ne daughter in law ya Betty gose omwana onyomire gocha senkeye gochiara gototebia erietara yaga korokwa Esther Kerubo gochiara gototebia na kiomugano yo chagete na curiosity ya chagete na kiba chagete kuligania na kiba chagete na kiba chita konyorana naende karibu. Okay, asa marieta nkoroku Esther Kerubo ndo yo bocharo lakini nyomire gocho muchioyo obeti na biri gase miaka 10 lakini nde chinga kichinyingete menyete Nakuru wono gaiga mongori asoko menya na my mother-in-law na very I'm 2 months old at home. Igongo korega askero kanu munyagitarinde. Wono asemetine yebere na vereka my mother-in-law nerole kondendero omwana. So whenever we are with her she could start talking about her home. Onya ko mboria onya konte bibuna tamani tukorera abantu bamwabo. Ankaranga kinekerengere kemu chandete mono. So nkamotebi mama mong to take 1 year nteme ndorege se nonyora abantu bamino Elindi yarenge karo kumetebi 2 weeks ago. 2 weeks ago. Yeah. Okomete take 1 year. Yeah, nkamutei by next year December. Na bakonyora nanyorira abantu bamino. Akambuli na maine bonoko tebe. Kamutei I'm going to commit myself paka make sure kwanyorira abantu bamino. Wono on the processing kwa moboli naki nonyore ase kwa rute na malieta ya biboli bamino. Agantebia rute village ya kwa Arua. By then it was a village, like for now it's a city. Agantebine retari atatu mwabo. So I started googling. I googled Arua. Any contact I could get, na rekorike message. Nkonyore ine nambe ko go through na yaka. But with Arua tinche tikonyore end response even from the messages I wrote on your Facebook. Tinche tikonyore end response. Nkakira like 2 days akachaka mburi abantu bali bonongwa chitoka banyora. So nkamatebi ase nararikire mbara respond tigango nyigore simingo somere ibintu bira around Arua erinde rio regoseno inyorekende wono ngasoma rinde chi institute chi college chi in that city bono ere city by that time it was a village. Agante birinde nkamusomera then I read about Mvara secondary agante bigai nona somete Mvara primary. Wono ngasago search more on Mvara and writing messages, Facebook, calling, nkanyora Mvara Football Club. Enambero ngachikokodi 20 through. Whoever received it,
I narrated the story to him. Paka, I was like, are you telling me a true story? All these years with the technology. Nkamatebia, mama tana go trace so and she really want to meet her people. It's kind of, she's depressed. I'll make sure, the man told me he was called Robert, working with the NSSF Uganda. So I'll make sure na rigiri baka na nyorire. Wono kera rituko for 3 days ari kukuriga saa 10 ogenda into the village. Commit the village elders na the chiefs ko borimo up to the 3rd day saa 3 ya butuko. He called me and Esther, I'm with your uncle. So no, the person who are connected in the yes. I'm with your uncle, your brother to your mother. Ego kuruawe process igachaka, we really cried. Tears of joy. My mom was jumping over the seats. Paka ngasako mnyakikurumenga, and she's diabetic. Even I was like, Mom, if you do like this, you're going to get sick. Nandi kukurara bana maomba nguntiga. Yeah, whatever cause. But we thank God from that day. In fact, we are very happy. Mom is very happy. Everybody in the family. In fact, me even I couldn't imagine that that person whom I contacted could be ready kwenda kwa the village. Me, I wanted to first of all get access to the village. So from there, mimi nilikuwa nafikiria nikishapata access to the village and somebody who can give us direction, tuende huko tuanze kuuliza sasa. Kuuliza kutafuta. Fulani. In fact, that's what was on my mind. So nikasema hiyo tukipata mtu mwenye atatupatia direction, atuambie Arua village iko mahali fulani. So from there tuende tuanze kutafuta. What it is,